Если попробовать на запах вот этот самый оленей мох, он в действительности пахнет грибами, а всё потому, что это лишайник. Кыӵе зыныз пужейлэн, валэктэ Ижкар зоопаркысь тодосъя ӧнерчи Маргарита Сырых. Адӟыны, кылыны, зынэз шӧдыны, шӧмез валаны — сӧсыр муртъёслы чаклам уж зоопаркын трос аръёс ӵоже радъяське ини. Огшоры арбериосты кутыса, пиналъёсты но, бадӟымъёсты но пӧйшуръёсын матэгес тодматыны луэ. Кылсярысь, таиз нумырлы укшась арбери, нош вогыръё пакетлэн куараез, пе, пужейлэн вамышъямезлы тупа. Так устроены его суставчики, они подвижные. Вот звуки те же самые, как вот из этого упаковочного материала. То есть вот такие подручные средства, когда мы их перед ребёнком в кульминации встречи расположим, они позволяют с максимальным усвоением информацию донести до ребёнка. Он точно её уже запомнит надолго. Сӧсыр муртъёсын ужан амалъёссы сярысь веразы туннэ конференциын. Ижкар зоопаркын та ужрад кык арлы одӥг пол ортче. Пырисько Новосибирск, Пенза, Москва, Екатеринбург, Красноярск но мукет зоопаркъёсысь ӧнерчиос. Туэ кунгож сьӧрысь но Белоруссиысь куноос вуизы. Ог-огзылэн ужаменызы тодматон — конференцилэн валтӥсь ужпумез. Кызьы пӧйшуръёсын ужаны, размножение, содержание, весь вань интересующий вопросъёсты ми коллегаосынымы обсудим. Ми турттӥськом, тыршиськом, соин ик мукет зоопаркъёсысь кыдёкысь лыкто, именно милесьтым опытмес перенять, шуом сямен. Екатерина Пчельникова конференциын пудопершал ӧнерлы сӥзем лагерен тодматоз. Школаын дышетскисьёслы чаклам уж зоопаркын ньылетӥ арзэ мынэ. Со именно луэ профориентация, чтобы нылпиос мед валалозы, точно соослэн потэ ветеринарный врач луэмзы или соос асьсэлы представляли вообще мукет со профессиез. Ньыль ар ӵоже милям вал ини укмыс смена, и ми дорын дышетскизы 155 нылпиос. Лагерьлэн пайдалыкез шӧдӥське, верало зоопаркын. Тросэз пиналъёс пудопершаллы дышетскыны мынӥзы, нош куд-огъёсыз эм удысэз, биологи ӧрез быръизы. Уж лагерен гинэ уг йылпумъяськы, бӧрысь пиналъёс зоопарке практикае но лыкто. Туннэ конференциын пӧйшуръёсты ӟечлыко возён пумысен но вераськон мынӥз. Нош пӧйшуръёслэсь улон ӟечлыксэс выжызэс азьланьтэмзыя адӟыны луэ, шуо татын. Берло толэзьёсы гинэ зоопаркын 12 кечпи но одӥг ыжпи вордӥськизы. Маймылъёслэн но семьязы йылӥз. Нош гужем Ижкар зоопаркын верблюдлэсь, яклэсь, зебралэсь но куд-ог мукет пӧйшуръёслэсь улон интызэс бадӟыматыны, туала куронъёсъя тупатыны чаклало. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».